Seagadain fáilte roimh fad isteach go Páirc í Nualláin na Gréine an sa don Cluiche Leathcheannais Iomána Laighean Chuige na bliana sa idir an for an baile Cill Chainnigh agus Uíbh Fhailí agus ar raimid ar godi cuasaí Iomána ca míad rá clorá mar cuasaí aimsir mar há sé ina bhráthal dearg an sa I gahar Cill Chainnigh Iomána bhí sé 2 Celsius an sa níos slóthach bháin mar isteach grín ngart agus an taonrad fé ná go bhfuil leohanna beag gaotha I séide an sa agus be sé sin ina chair dos na himreoirí. Cluiche Leathcheannais Iomána Chuige Leathcheannais mar derim idir Cill Chainnigh agus Uíbh Fhailí agus siad Cill Chainnigh curtha na bliana inorig buadar Uíbh Fhailí sa Cluiche Leathcheannais cúpla seachtain ó hin. Tuairmid sreacaíoch an tappaig na fórne Cill Chainnigh dúis agus bhfuil tá séisir an Cill Chainnigh a bhí fanéal Cill Chainnigh do Cluiche Leathcheannais na bliana inorig gine na gailí caiicí ó hin. Le cholaí Joe Fitzpatrick bhí sé siúdar na bliana do chraobh Mionúir na hÉireann inorig. Thosnig geróid don mar lán thosaí Cluiche Leathcheannais Laighean I fithe ach athraíoch go lecholaí láide agus bhí annach chluiche fadaige. Tá Bert Cillian Carey agus Dáithí lár na Páirc neamh agus iad réan fanéal na bliana inorig. Sin le thosaí lár Harry Shine ó bhaile Dick captain na fórne. Mar le Uíbh Fhailí bhfuil tá 8 ó fanéal Mionúir na bliana inorig an Uíbh Fhailí trána tá snú leis an máideoir Kieran Coonan ó Ghail na Clóidí. Imríonn an lán cholaí Clé Patrick Taffer an Mionúir caide an chunta chuma. Sé an le cholaí lár Cathal King ón Garrig Bailí Lachtáin captain na fórne. Fear eile bhí fanéal na bliana inorig se Colin Spain na lár na Páirce, duna de ceathrar ó Chill Chormach Chilathí tá tasnú trána agus bhí ceathrar ón éana tosathe fanéal na bliana inorig chuma. Siad san Daniel Burke, Cian Nolan, Alec Kavanagh agus Andrew Coakley. Agus an réitóir thránóna an sa Páirc í Nualláin UPMC sin Chris Mooney ó Clia agus tásúlagainn le anna chluiche fad an sa trána idir sco Iomána óga Uíbh Fhailí agus go dainn Cill Chainnigh agus bhfuil iad réan na dírig déanam níos fearr ná mar gin abhórne fé scór blian a réir nó a chailedar a réan na Cluiche Leathcheannais Laighean. Tug míid sos damla níos dárán na bhíon. Seagadain árán na bhíon seintin san agus cholabhar an san an gar molta ón tlua an chúchiad duine san ghfuil cadacha isteach dís na Cluiche Gaeilgeacha na Saolta sa agus gacha an duine den gúchiad duine an sa Páirc í Nualláin na Gréine thránóna agus rein deas take hin bóthar an nuas ó chunta Uíbh Fhailí chomá. Cór na gaotha an choméir go meise ag Uíbh Fhailí an sa chiad le agus iad Cill Chainnigh bheith gimar tisteach Joe an bhaile más maileat. A craobh Iomána Laighean buaitih chugus a 8 báta fad ag Cill Chainnigh agus buaite cheiribháta fad ag Uíbh Fhailí agus an Northernach a bhuaig Uíbh Fhailí blian an 2000 agus is iad Cill Chainnigh curtha na bliana inorig an sa a Chuige Leathcheannais. Agus eiste chum líana go bhfuil míad cainte Cluiche Leathcheannais na hÉireann na bliana inorig gimríoch idir Cill Chainnigh agus an ghailibh 16 hin agus Cluiche Leathcheannais Laighean na bliana inorig gimríoch cúpla seachtain ó hin chomá a sé anait go bhfuil an 2 blian agus an 2 réimhse tacht trasna a chéile ach nábach san ha míad olbhanis Chonamána an sa
agus súlagain le hana chluthe agus an dáir na díorige áit a bhaint amach I gluthe Ceannais chuige Leathcheannais Iomána. Captaíon na fórne Harry Chainnigh chuirsteach I Joe na dosathe I fachta an sonnestig a agus a tuairt fen spreok ó bhd amach ón Páirc an son ach chlé dheis agus fóríl hí dar a chuilí an bát áirithe son agus bhfuil a bí cinnte go mé hiile deisna ag Cill Chainnigh seachúin Uíbh Fhailí inis ceann fanna talúnach ag gar amachchan son ag an bhar lár Páirc Cillian Dail macht ó ghuine go duine an sár chaantaobh ceann dain séarach isteach a Joe an stúilech chiorcail agus isteach a Joe Ted Dunn an son bhfuil éirithe le Ted gáil tá go dain cai sé dul siar le chúl. Cáideann sa stéigenis ó Danny Glennon. Danny a tuairt fé faointe agus an chiad faointe tránóna fachta ag fear talachar Ross Barcon. Danny Glennon agus pointe deasa bhí ann an son ganach nómuint díideach ar an glog. Pocamach mór fadó Ciaran Coonan an son bhil sé fachta ríist uair a bháin eile ag Cill Chainnigh tá go dain se chuúine siad a dul ruthar an son tá Gearóid Dunn. Harry Chainnigh is captaíon na fórne ábhríonn spáise ige há fear leistigh dá má bháile sé a cha sé sásta lena faointe an son an captaíon agus an dara pointe fachta ag Cill Chainnigh an son agus fachta go maithe an captaíon Harry Chainnigh. Pocamach eile ó Ciaran Coonan. Mór fadach ag gafa go hálinn ar fadan son ag Joe Fitzpatrick. Gradam réaltóg Mionúir ag Joe ó an nurig caiiltige fachta neis ag mátá ceann dain séarach isteach a Joe an lán tosaí agus fachtan son ag botún an son ón gúlaí fachta ag Harry Dunn agus nó ag Ted Dunn agus beg puc séir an isteach ag Cill Chainnigh agus well botún beag an son ón gúlaí ach ná bach son beg puc séir an ag Harry Chainnigh captaíon na fórne pointe fachta ón immertige ó chéanamh hín beag. Fechann sé I Joe na spric agus níana sé an bhotún leis sin Harry Chainnigh a fuair pointe ag gluthe Ceannais na héireann an uirigh agus bhfuil ráfuointe fachta an sa ar hapa tarnaige. Ciaran Coonan an ghonóthach go dtí sa an ceathrú pocamach aige fachta a ríist an son hir agus na cosantóirí agus ag Cillian Corcoran do Cill Chainnigh Cillian a cha caiiltige se chuúin is dara tíirní Uíbh Fhailí dara tíirní agus strachaithe chun talún agus bhfuil beg deisinis ag Uíbh Fhailí ag iad pointe gáilt thránóna agus bhfuil ganach tíómatí méthe agus tí pointe fachta ag Cill Chainnigh beg an pointe sa a tastáil ó Uíbh Fhailí agus Adam Screeney inis ó Cill Chormach Cill Leathcheannais inis I fiochananta Joe na sprice na trosló go tóca ige ordathe buailte ag ge agus an ceann anna faoin táilta ar fad ó Adam Screeney agus a gúntas oscailte más maileat ag Uíbh Fhailí an sa tránóna. Alan Dumpy inis lena chiad Pocamach tránóna fachta mohan son lár Páirce a bhfuil tá ach ní gan dua ag James Walsh do Cill Chainnigh nes isteach a Joe na dosathe éilethe isteach leistigh an son há Danny Glennon Dan Ravenhill díreach chur dá bhfuileach fós ag Danny Glennon agus beag puc eile isteach inis ag Cill Chainnigh agus bhfuil an lábhan nuachtar ag an lína lán tosaigh son ag Cill Chainnigh ar na cúlathe go dísa agus beag buile saor eile an sa ag Harry Chainnigh captaíon na fórne agus anna faoin táilta os na Pocanna Éirice. A ché tóca I garan son bhí sundain séireacht a meach sé orlach nó gó níos ísle bheith sé fachta ag Danny Glennon agus gan é nábharcáil chance dé an son le Uíbh Fhailí se chuúniad inis I díorigh dulchan cíní anamh le Daniel Burke ceann mór fada isteach a Joe na dosathe an son istigh há Alec Kavanagh a ché mithe ó Alec agus fachtan son hir ag an lán tosaí Bill Hughes lán chulaí cho fada amach le óin linginis cad anna ggóin ceann mór fada fanna taobhlíne a caiilte harnais fachta harnais uair bháin eile ag James Walsh inis James ceann séireach isteach a Joe an stúil le chiorcail ach an son hir há lán chulaí James Mahan
ach fós ríist Uíbh Fhailí Harry Shine lár na himmartha Harry túra sé amach le stud dá más meile sé nó dúra sé fé hénig túra sé agus gur sé Harris an trasnána puinte bea eile an son ó chaptéan na fórne sin tícín de faointí fachta ag Harry Shine bhí ar fanéal na bliana na rig agus well anna hús curtha ag Harry leis an gluithe sá. Uair a bháin eile é fachta ag Cill Chainnigh há rihan ráisleo an sá Godísa Harry Shine íla histeach Uair a bháin eile há fear leistig de Harry Shine anna há bháil ag an Maidiúr Ciaran Coonan an son a cha sé fós ag Cill Chainnigh well anna há bháil ar fad ag Coonan an son is dig sa bháide Uíbh Fhailí agus well bhí spás an son ag Harry Shine agus thug sé fé agus well bhí fear réil chlódaí bhí sé chomá cíanna le Harry Shine an son. Puck taobhlíne inis ag Cill Chainnigh agus Joe Fitzpatrick ó dún Imagáin ceann anna iasaisteach a John Stoyle le chearcail ach an bhartíanta an son hir a Colin Spain Uíbh Fhailí má chofad le Daniel Burke. Daniel ceann mór fada isteach an Joe an líne lántasig an son istigh Alex Kavanagh ach an pass láimhe ábhdín ciotach an son é fós a có mátá I mithar an dal agus é an rás gur inis idir an dá idir an féchan céifhiú chuig suas an slitar agus há sé fachta níis ag Cillian Doyle é caiilte Cillian fachta ar náis ag Uíbh Fhailí Uair a bháin eile agus é mithar an dal Uair a bháin eile agus well cé thucaigh amach leis tucaigh Cill Chainnigh amach leis agus é sin dianta go maithacha ar deire ach an pass láimhe ábhíonn scríalte Uair a bháin eile an maithan son há David Sherman dóibh cad dhéanamh David ag caite amach Harris an taobhlíne agus beag puck saor isteach ag Cill Chainnigh well Dan Ravenhill ábhar láidir an son inis agus beag puck sleasa an sa do Cill Chainnigh agus do Harry Shine no puck saor bheith ann go dainn. Harry Shine ó Ballydick inis agus tícín do faointí fachta hanige ordaige anna chrín ar fad agus sin iirecht glóte eile ó Harry Shine chearcín curtha Harris an trasnána ceann bháin ón immert agus well alínta ar fad ar na Pocanna Éirice atá Harry Shine ceann mór fad eile inis seo Ciaran Coonan anna ghnóthach ar fad mar bháideoir tránó na Donald Shirley inis blocáilta síos go deasan sanna má agus a dul dóibh dul Harris an líne lár Páirc an líne 65 chénig Uíbh Fhailí níos mar sin pass deasaisteach ach gartha amach Uair a bháin eile ag an líne lechúil an son de Cill Chainnigh an pass an scéilte agus fachtaigh Dan Ravenhill Dan pass deasaisteach an son chofada le Adam Screeney Adam a tuairt fens beag agus anna faointe an son ó Adam Screeney fuair sé ceann ó foc saor níos glóthe agus an dara ceann fachtaige agus é sin a tastáil go gíar go dóite agus ó halamh ó Uíbh Fhailí. Alan Dumphy inis le ceann mór fada amach an sa cé thucaigh amach as an ráscar sa leis an slitar a sé a dul dó bheith fiúcha suas a cha fachtar deirí ag Uíbh Fhailí ach an ceann san scéilte cho fada le Joe Fitzpatrick Joe ceann deasaisteach go dtí na chapta an Harry Shine Harry a dul a ruathair duine chur a gáige níos seo chuin Danny Glennon Danny a tuairt fé bháid ach anna há bháil an son anna há bháil don darabát agus amach leis tag an Ciaran Coonan well seans dé le Uíbh Fhailí an son a cha sé chu le Daniel Burke inis Daniel a dul a ruathair da hénig siúr na dhéag níor mas féad le é stop a hin son tarcha chun talún agus well bhí chance an son le Uíbh Fhailí anna há bháil ó Maidiúr agus is sa bháil don darabát an son ó rinnedas na cosantóirí Harry Shine a dul isteach thug sé siúd cho fada le Danny Glennon agus anna há bháil don darabát a stóilm ag an Maidiúr agus well inis chance ag Uíbh Fhailí an tíú pointe a chur lena scór an sa tránóna. A sé bhd amach a sé na lehénig don ngort a cha an cór beag gaothe i gcé
Ceann ord fada a bhfuil sé crín tá go dain anna faointe fad an son ag Uíbh Fhailí agus níl faic a rá faointe idir na fórne inis agus ní faic é sin I Cluiche Iomána. Alan Dunphy inis leis an boc amach. Agus níl faic idir na fórne ché go bhfuil chuine smód an nimmert ag Cill Chainnigh se chuin óin linginis óin na túirt fens breoch ach an Countson a bhfuil sé crín an na bhathair fad ó óin ling bhí sé bhad amach leis an Countson agus puinte má fachtaige an báta son. Tí faointe idir na fórne inis sá hir da Cill Chainnigh Cillian Carey Cillian Gillian Gillian eile sin Cillian Doyle Count fada Isteach Jones dúil le chearcail le gramathe go dasan son istigh gin lán tosí Ted Dunn agus Ted Dunn na casa agus a seola son Harris an trasná puinte Anna Yass Ellen son an cóimúirt Anna Yass an sa ag Cill Chainnigh go dtí sa tránóna. Pocanach Garan is tócathe mar go bhfuil dul dóibh an dulchan cuoin puoine dhéanamh Uíbh Fhailí Donald Shirley a chéach sin mar chosint ag tosathe Cill Chainnigh agus fachta ar naisico má an son dóibh ha James Walsh cadíonn James Countson ábhar lag agus isteach in leicen bháideoir a cí ar an cúnin gan na Kieran amach chofhada leis na tosathe ach uair a bhain eile an líne lechúil son ag Cill Chainnigh rihin ráis leo an sod agus Dara Tierney an son ó bheora ábharín scailteach lena chamáin an son agus well gur for aine misteach sa leabhar is dócha nuair bhí Gearóid Dunn a tacht amach. Tuach sé ar inis uair a bhain eile ag Cill Chainnigh. Ceir cinn do faointí idir na fórne Harry Shine inis ceann mór grí fada ádaige bhfuil Countson a titim ar yes tá go dain agus well banna leis sin ceann ar fóríló Harry Shine a cheir cinn do faointí fachtaige go dtí agus well am cinnte go méid deisina eilige fós tránóna gan a cháinómatí diagamithe ar an glóg fós. Ciaran Coonan inis le Pocanach eile le fachtan sanna Collins Bay nach fachta go dain ag Cill Chainnigh se chuin inis an lán tosaí Ted Dunn. Ted spás dianta gad a hénig Ted tuair sé fé bháid de stoppathe uair a bhain eile ag Ciaran Coonan Ciaran well ha cúpla sábháil úntach dianta ag Ciaran Coonan agus well de stoilm go meach báide nó rón ó tíbéidir scailteisteach marach Ciaran Coonan sa bháid an son bhí bugáí níos spás ag Ted Dunn ná mar a cheap sin báta san na ddíorthain agus beidir go lagíireachta bhí weig ar deire ach ná bach san mar ha Poc Leasa eile an sa ag Cill Chainnigh agus ag Cillian Carey. Fear eile bhí ar fanéal na bliana an urig. Tuach sé an Countson gara ach fachta an san hir ag Uíbh Fhailí seachúnead inis. Scór a tastáil go géar go dóite agus ó halamhtha ach dul dóibh dul maisteach go le Cill Chainnigh den barc an fersa anna chluithe ar fada gimmartige Joe Fitzpatrick ach nóair a deireadh mé sin an seilibh cimátathe roiádaige agus beag puc séir ag Uíbh Fhailí. Dan Ravenhill inis ó Gharú ar líne 65 hénig a sé an túáil gháil chun an doran agus an cumáin a chrimú mar há sé te bí siúráilta go an sa i Cill Chainnigh tránóna agus chum cinnte rá go bhfuil sé chur alais ar dala. Dan Ravenhill a fiachant I Jonas Spricke inis Sá an tastáin an nuas ar ardaíonn sé bualann sé beagin Countson fada a ráhaintach bhfuil sé crín tá go dain puinte anna bhrear fadan son ó Ravenhill bhí sé ar a líne 65 hénig agus an scór san mar a deireadh a tastáil go dóite watha. Mar sin Alan Dunphy leis an boc amach
fachta uarmhain eile ag Uíbh Fhailí. Jasló scór eile a chur le sin nach sunk sa rám fachta ag Adam Screeney an báta áirithe san agus líl cad san a dhéanamh agus beag pucks eile có agus iad a díreach an bhearna san a laidú go dtí rá faoint agus ní feic san i Cluiche Iomána. Adam Screeney ceann fachta ó nimmartige ceann fachta ó pucks eige chomá. Ceann san anna ár a chana chrín ar fad ó Adam Screeney agus an bheart dianta again bearna laidithe go dtí rá faointe ag Screeney agus well há sé anna faointeálta os na Pocanna Éirice. Cluiche hena bhuchamána go dtí sa seachúinis Alan Dumphy ó Listún íoch leis an bocamach. Fachta uarmhain eile cuilchainn san caiilte geoin lingach fachta harnáisige seachúniad rihan ráisle begáinín spáiste go chomá Harry Shine pas láimh machchan san raibh sunk sa gráman san ní raibh an réiteoir agus seansan san hir ag Uíbh Fhailí an slitar a glanamach é sin dianta go chofada le lár na Páirce a fachta harnáis uarmhain eile ag óin ling de Cill Chainnigh chur sé siúd isteach i lár an stúil le cheircuile fachta go glóte an son ag Ted Dunn pass all in ag Ted an son ach anna chosintar fad an son hir ag Uíbh Fhailí bhfuil sé fósa có tá sé ag Cill Chainnigh fós agus thara sé ghualainn leis an ceann áirithe son ach an ceann son well an réiteoir bog isteach agus an immert stoppathe ge. Na go dtíireach cad sé díanamh an son gatha sé an slitar an áir is dólan go bné nó gatha sé an steacha is dólan go bné gceanna sé. Seans eile ar bháide an son agus más buan chuoine sin an ceathrú seans ar bháide bhí go Cill Chainnigh go dtí sa chuoine Ted Dunn agus James Mahan a dhéachant le chéile fachta ag Ted fear mór láidir sé hé seo. Nis dara cuilí dara a tuairt féin spreoch ach an ceann san ar fóríl agus sin a dul dín dobar den giadúir in sa trónón agus well beag an bolla go misce san a tastáil go géar os na himneoirí seo mar tá sé anna he an sa ar Páirc Nualláin UPMC in sa trónón agus an deochisce san tríilte I guess na himneoirí ar fad téis an Cearú ó a chléig dománaíocht ar ort chaidáin san an dá ar an leve fíornach cé go bhfuil an lábhan uachtar ag tosathe Cill Chainnigh agus go dainnig in líne lech chúil san chomacha agus well Chino cearda dhéisina ar bháidí ag Cill Chainnigh agus beidir go díocht an eile go bhfuil seans ag Uíbh Fhailí na fuil le chá faointe idir na fórne ach ná bach san has scata umánaíocht do fós le díanamh an sa trónóna. Agus is bean é an lochtfiochanna a chlos agus iscintin sa agus na chluí gaalacha bhí mar fada arnóhaint gan éon chluí ar siúil agus an son bhí mar fada arnóhaint gan éon lochtfiochanna istíigh I guess na chluí agus is deas nó é iscint lochtaíochta an dáchúnta éon sa agus iad an sa go láidir an baist. Mar derim Cill Chainnigh go bhfuig an Craobhacha an rig bead na táinistí 8 bhóta gur fad bead na táinistí rábhíle san 9 agus a rábhíle sa 8 chomá agus an Uíbh Fhailí ina dáinistí 10 bhóta ar fad an bblion secaite go dain agus iad clúite ag Cill Chainnigh sa Cluiche Leathcheannais. Mar derim bhí na cúntaithe seo I Cluiche Leathcheannais raibh féascór blian lein a réad chail Uíbh Fhailí gine átha clia sa Cluiche Leathcheannais bháin agus chail Cill Chainnigh gine na Gailí sa Cluiche Leathcheannais eile so na fórna Mionúir an dá chúntaithe I ddíreach céim níos fearr ná sanna dhéanamh anna chosint an son hir ag Rory Kelly Uíbh Fhailí má chó fada le Colin Spain Colin
Chofada isteach anis le Alex Kavanagh tuairt fence breach agus bhfuil sé crín well mátá sin ceannas na pointí is fear á feici higann in sa tróna ón bharó go chiil chormach chiileathaí agus díadach leanúmint téisisin sos iscin ó sos a tobaid Alex Kavanagh le anna faointin son díomhailí agus an bhearna laida hinis go dtíon bhearna is lú téisisin dábaidir fad agus téisisin an cechomór chun cíine bhí Cill Chainnigh sa chiad ceathrú ganach pointe bháine na fórna inis. Duine dumjóí Uíbh san am leonta beidir gur sos breise áthógann together hénig as ní thóg fás an éid Donald Shirley mar há sé luite cúplabáta gom hena agus luithe mé ríiste cecho teithe a há sénsa i Cill Chainnigh trána se chun Alan Dumphinis leis an bocamach ceann leigheara nuair san nach fachta mar sin héin a có ceann dain séireach isteach a Joe na dosa agus isteach a Joe Ted Dunn nach anabhartaíocht déantan san hiar ag James Mahan ach ní hen seach a chofada le Harry Shine captain na fórna Harry agus ceann eile fós seolta Harris an trasnán ag fearóg bhile dic sin an cúgiú pointe fachta ag Harry omhránón agus gan ach ceathrú don gluthe imirthe fós. Súil sé fachta ar neisige Harry Neil anna bhartaíocht déantan san hiar ag Uíbh Fhailí se chun Dan Ravenhill pointe fachta ag Dan ach anna bhlacáil ar fad déanta Cillian Carrier ach fós bhfuil sé fachta ar neis ag Cill Chainnigh tá Cillian Doyle ceann mór gríomh fad ag Joe Fitzpatrick isteach a Joe Ted Dunn Ted á sé fachta go glótain san istigige Ted berta díorige stop agus rialann vantáiste ag Ted Dunn agus bail Pocanna Éirice a bheith gabhann bhí berta díorige Ted Dunn a stop an bouta san nach Stoppad a ré go chalíiseach agus beg Pocanna Éirice an sa ag Cill Chainnigh gráfuinte idir na fórne agus deise go hinné sé sin I bhíadú amach go chúl cín agus céile ach Harry Shine captain na fórne a thócaigh an Pocanna Éirice seo Kieran Coonan istigh sa bháide á íochaint leis cúpla sábháil bhhaid diantaige Harry Shine inis ordathe buailte íseal agus well chuig Kieran Coonan anseo ceartach ná ní léon bhhaid dianta mar go nadathe solíontáin ag Harry Shine agus an giad báide feiceigin tránón agus an báide san takeithe ón Pocanna Éirice san níos mar sin cadaíon ag Uíbh Fhailí ceann fadisteach ó chalann Spéin nach uair bhain eile geartha amach I gceist na cosantóirí anna thóca ar fad leis an líne lechúil an sa tránóna do Cill Chainnigh agus ar úmpú de bhaise seolta isteach go Ted a ríist a mithe ó Ted an báideoir takeithe amach a ábhadín scaoilte leis an ceann díorige a glanna agus beag Puck 65 ansa ag Cill Chainnigh agus an bearna san méadathe amach go chúcín de faointí inis ag Harry Shine agus is go daine thócaigh an Puck 65 seo chomadóibh fuair sé báid agus tí faointe I gluithe canis láin na bliana an uirige gimríoch cúpla seachtain ó hin agus níos móna san fachta hena hénig ige ganach nómit agus fihe mithe ardaíonn sé buailinse an ceann san ard ach má léan ar thaobh na lámh deise agus sin cheiricín curtha ar fóríl ag Cill Chainnigh gan éon ceann curtha ar fóríl fós ag Uíbh Fhailí se mar sin an ceann san fachta uair bháin eile an maithan san lár na Páirc Cian Nualláin Uíbh Fhailí berta díorige stop fachta ar neis ag Nualláin fós a dul a ruthar bert túr in na dhéaganíir fós aige agus bert dianta ar deire ag na cosantóirí bouta san nach dianta go cailíiseach go agus beag Puck séir isteach ag Uíbh Fhailí an bouta áirithe sa. Is mar sin Alan Dumphy leis an bocamach chomh fada amach go lár na Páirce agus Harris bert túr an maithan san ó chaan fuireann díorige ráite fachtaigh dara cuailí a mithe an dalamh an son hir inis
Tá Cillian Carey a cha Mihir an Dalamh agus machtó rinne go duine Joe Fitzpatrick an Iomána se an bharach son pass an ábhrín scailteach fear eile atá anna bha Gearóid Dunn buinteach aige agus é sin chomh le David Sherman count fada ó David ha Ted istig cadíannig Ted fear na dhéag níor anna chosantar fad an son hir ag an lán cholí James Mahan ach nílan dain sér múcht de fósacha ach tá inis mar go bhfuil puck séir amach ag Uíbh Fhailí well Tá rihan rá se fad le Ted Dunn an son mar lán hosí fear óg ráig na manach bhí sé an Mionúir na bliana nurig chomach agus well fear mór ráidir se agus na an slitterách eolaisteach ag Cill Chainnigh chuige go mion minic in sa le fachtan sonnige ach anna chosint go dain ó Uíbh Fhailí agus iad son nún sínis leis an lán tasí eile Andrew Coakley agus puck séir Leimte nuas sa rám an son ó sa bhlach Andrew Coakley agus beg deis eile ag Uíbh Fhailí an bharna leidú go dtí éon bháide a bháin Adam Screeney inis agus is siad na Pocanna Éirice atá á gimád san imirtin sa agus sa chluthe Ceach go meach puin dúig ag Adam leis an ceansa agus ní bheith an ceansan a tíú a cheathrú ceann os na Pocanna Éir curtha Harris an trasnán ag Screeney agus well mar a derim há sé á gimád san imirt go dtí seo Or bhain eile Alan Dunphy leis an buc amach fachta agus ríist úmpú do bhaise seolta isteach go dtí na tosathe seachún Harry Shine inis Harry casan bualan ceann anna ard ar fad well sár Iomána amachcha se captain Cill Chainnigh Harry Shine sin sé cín do faointí fachtaige agus is bean nó bheith fiochantar imreoir chóthóg agus chó cumasach le Harry Shine I gimmert Iománaíochta Gearóid Dunn anna imirt dianta ge Gearóid chomá seachúne ruthar éonar túr ina dhéag níor scílann sé ceann tapa geileisteach cho fada leis na tosathe sin Danny Glennon selleh ach anna chosint an son hir mar bhfuil sé ró láidir níla an réitóid a cha fós ag Cill Chainnigh agus ceann trasna na Páirce an son fachta uair eile ag Harry cadíanna sé an chosint agus an glic go maithe an son agus an pass amach ábhríonn scaoilte seachún inis Daniel Burke ceann mór fada isteach a dro Dara Tierney ach uair eile an son hir na cosantóirí agus an láimh an nuachtar acu leabhlacháil úntaach dianta an son a cha fós ag Cill Chainnigh scaoilte siad ceann mór fada isteach a Joe Ted bísiúráilteacha ach cosint bha uair eile an son hir ó Uíbh Fhailí seachúniad buair eile Suas Clíán Sean na Páirce ach anna bhartaíocht dianta ag Fitzpatrick báta a bhain eile agus a sé sa léir go maith an tactic atá ag Cill Chainnigh an sa an sellh gháil sa líne lechúil agus é cheola cho tapaig in éidir agus is féidir isteach go dtíon líne lán tasach agus tora an tactic son le puck séir eile do Harry Shine Arda heige Harry ach deir an réitóir go ninse é sin go mí cheart agus well dultaisteach an caint le Harry Shine agus beg an réitóir Chris Mooney caithe sé isteach an sliotar an báta sa agus fachtanis ag Cathal King captain Uíbh Fhailí agus seolta siar go James Mahan agus cailís diantar James agus beg puck séir amach the Uíbh Fhailí and so Spogobert puinte chuirsí an aice anim Harry Shine agus gan an puck séir san tócha an éachraig chóg sé an puck séir san go cailíseach agus well Chris Mooney ará leis ná raibh sé dianta gartaige agus cha sin sliotar se chuúnm báideoir mátá Kieran Coonan Kieran puck mór grí ardan son isteach a Jo na dosathe titisel díreachlas stig den stúr le chearcailach an son hir do Cill Chainnigh Evan Rutkins agus an únsaí san múchtach fachtanis Cian Nolan Cian an so chofhada le Niall Furlong cad dhéanamh Niall ceann gara anna chosintain seachún Joe Fitzpatrick
Réaltóg Mionúir ó Nurig Joe Cown mór fada eile isteach Joe Ted fachtig Ted in sonnastig níl me ar an dalamh agus cosint bha uorháin eile inis achas chomán caiilte ag an gosantóir agus méthe cho fada inis le Danny Glennon Danny taidicis siar agus go chailíiseach an son mar gribh an cumán róáard ag an gosantóir agus beg deis inis deis eile ag Harry Shine Puc séir ó thógant agus thógant I gceart an báta sa. Tá sé suntasach le fiscinnta mleoirí a bhí gimmart le Cill Chainnigh I gréamh na bliana nurig iad go mór chun cín le héadí Joe Fitzpatrick Geróid Dunn agus an fearsá Harry Shine anna bhartaíocht déanta gin dúr sanach go háirithe go dtí sa chluthe Harry inis agus pointe eile fachta ag Harry Neil go dainnas go darfa agus chun ceansan curtha ar fóríl ag Harry ceapas féin greibh sé crí nach well ní mise an mair cúil ach fachta uorháin eile ag Cill Chainnigh fachta roianach go cumar greibh sé mithe Harris an taobh líne sin ignoracht ráineomint inis nó mar sin neomint goile don Cill Leathcheannais Puc Leasa ag Uíbh Fhailí Ceann san fachta inis ag Colin Spain Colin chuir sé ceann isteach sa spás an son ach níl éine ó Uíbh Fhailí an son agus uorháin eile chuanta amach I guess na cosantóirí ach fachtach ag Cathal King capta an Uíbh Fhailí inis sé mar sin Dara Tierney cad dhéanamh dara scaoile sé pas láimh bhaig ach bhín counsants ó ábhíonn ró scaoilteach se chuin Geróid Dunn inis a tút fens breach Geróid beag an counsan ró geara fachta an bádóir inis Cheas le Uíbh Fhailí scóragáilt agus scóragáilt tapig Donald Shirley inis David Sherman á dhéachant leis agus David ábhíonn scaoilte le na chomán an son agus beag Puc Sair isteach agus fógur méid ar a líad nómid bháin am cúitimh gorta hin sa hagann téis an chiad le anna haineh chomán an sa ar Páirc UPMC I Nualláin an sa ag gahar Cill Chainnigh ceann san ábhíonn scaoilte agus fachtan san hiarraigh óin ling fear fuór pointe sa chiad ceathrú más maileat ceann san daintéireach inis bhaid Ted in ceannsa ní he Ted háistí a Harry Shine ach anna bhartaíocht a fad díanta san hiarraigh James Mahan agus fachta inis ag Donald Shirley ceann fada isteach a Joe Lorna Páirc ach geartha machchan san ag Cillian Doyle agus Cill Chainnigh dul a ruathar inis ceann eile isteach a Joe an lán tosaí cé geoigann sa istige geoigann san hiar Rory Kelly ach an chosinte ha dhéanamh cosantóirí Cill Chainnigh más maileat níl éon second an éachar á thuirteacha dus na cosantóirí agus iad an nuas sa bhlachar cho tapig son níl feic a tacht sa ráideach ar cholathe Uíbh Fhailí an sa tránónach mar sin héin nílideach cheire cín do faoin tí chun deirig se chuin Harry Shine inis ní cheart go a chéan nefa séir leis an ceansa agus níl go dainn sin seach cín do faoin tí inis fachtaigh Harry Shine agus sin ceathrú ceann fachta os na Pocanna Éirice agus well an adóig Leathcheannais séite an saithe Chris Mooney ó Áclia agus mar a deirim tactic sa léad go maith ag Cill Chainnigh an sliotar cheolaisteach ó fada agus cho tapig in éireann agus is féidir leo agus iad an cúpla pointe san chun cín an sa ar Páirc Nualláin le anna hainmh chomán an sa cé go bhfuil an lábhanúcht ar ag Cill Chainnigh ní feic chu cín na faointí I gluthe Iomána an scór Leathcheannais an sa ar Páirc Nualláin Cill Chainnigh a héanana de Uíbh Fhailí 8 cín na faointí Tá go míad na breise beag be míad an leis don dara le sar a bhad sé dul siar le chúil Cáideann sa stíginis ó Danny Glennon Danny a tuairt fé faointe agus an chiad faointe tránóna fachta ag ruathar an san tá Geróid Dunn
Harry Shine is captain na fórna ábhríonn spáise ge há fear leis stig dá má bháile sé a cha sé sásta lena faointean son an captain. Ó chiil chormach chiileathíon is I fiochananta Jonas Price na troslóga tóca ge ordathe buailte ag ge agus an countson anna faoin tálta fad ó eile Harry Shine I lár na himmartha. Harry túra sé amach le stud dá más meile sé nó dúra sé fé hénig túra sé agus gur sé Harris an trasná na puinte beo. Ordathe ge anna chrín fad agus sin iirecht glóte eile ó Harry Shine an pas dasaisteach an son chófada le Adam Screeney. Adam a túirt fens breoch agus anna faointean son ó Adam Screeney fuair sé ceann ó Foxville. Chun is smód an nimmert ag Cill Chainnigh se chuin óin lingin is óin a túirt fens breoch ach an count son a bhfuil sé crín an na bhathair fad ó óin ling bhí sé bhad. Cillian eile sin Cillian Doyle count fada isteach a Jones dúil le chearcail le gramathe go dasan son istigh ag an lán tosí Ted Dunn agus Ted Dunn na casa agus ach Scá an tastáil an nuas ardaíonn sé bualann sé beag an count son fada a róhaint ach bhfuil sé crín tá go dain puinte anna bhrear fadan. Ó Páirc aige chomá. Countson an áard a chana chrín fad ó Adam Screeney agus an ó fada isteach an is le Alex Kavanagh. Alex Kavanagh túirt fens breoch agus a bhfuil sé crín well mátá sin ceannas na pointí is fearr á feici ag na chana bheartaíocht déantan son here ag James Mahan ach ní hen seach a cho fada le Harry Shine captain na fórna Harry agus ceann eile fós seolta istigh sa bháide á íochain cleis cúpla sábháil bhád dianta ge Harry Shine is ordathe buailte íseal agus well chuig Craobhacha is seolta isteach go dtí na tosathe seachún Harry Shine is Harry casan bualan ceann anna ard fad well sár Iomána amachchas
Seagadain Fáilteoibh Harnais go dtín dara leat don Cluiche Leathcheannais Mionúir Iomána Laighean an sa ortha ag Electric Ireland idir Uíbh Fhailí agus cortha na bliana an nurig Cill Chainnigh ar an baile. Lábhanúachtar a bheag nó bhuair ag Cill Chainnigh sa chiad leathan san nach fé mar a dúirt. Rimis an breise lehama ní faic chúcín de faointí i Cluiche Iomána agus sco na Iománaíochta le feiscinnte gin an san sa chiad le agus ásúlagin leis an méid cíanna an sa dara le. Ní dólim gúilean ahrú persanra díanta ag éon cheandas na fórne agus sin rud úntaseach ar na saolta sa mar de gná bíon airthe rimis an Cluiche agus go dainn ag an mise lehama. An réiteoir Chris Mooney ó Clia nach mór olah chun an slitar chahabhaisteach agus jabú brile déanamhan sa ag Uíbh Fhailí chun an Cluiche sa bhuach an seo chúniad mátá agus cór na gaotha ag Cill Chainnigh an sa dara le agus Donald Shirley ón dobar atán agus é siúd stoppathe go cailíiseach agus beag pucsair inis ag Uíbh Fhailí. Counson tócathe tapaigh ag Dan Ravenhill isteach a Jonah dosathe an sanna stig Uíbh Fhailí atá Adam Screeney fear bhór na Pocanna Éirice fadó Adam a dul a ruair da hénig pas láimhe deasa isteach an son go dtíon bhar lár Páirc Colin Spain agus an pointe fachta Colin fear ó Chill Chormach Cill Leathcheannais fear a bhí ar fanéil na bliana nurig chomá agus well gan na nóid héin caite an sa dara le pointe fachta Uíbh Fhailí agus an bearna san laidathe de bhí gáin ag Colin Spain dóibh. Seachún inis dara cuailí de Cill Chainnigh agus é siúd stracathe agus leacathe chun talún agus beag pucsair eile an sa ag Harry Shine bí siúrálta go. Pointe dasfachta ag Uíbh Fhailí an de bhaile buise das cóimar an sannacha agus an bhar Lord Páirc Colin Spain leis an pointe son a chiad pointe tránóna ach ar úmpú de bhaise pucsair ag Cill Chainnigh an de bhaile an Páirc agus chur fá de hata agus de léine agus de héige agus a raibh agat ar Harry Shine 8 pointe a gháil tránóna agus sinné go dtíad a chutá díanta ag Harry an a thucar fad leis an imreoir óg sa ar fanéil Mionúir Cill Chainnigh an urig agus well an bhliain seo tosnathe gunútálta ar fad aige. Se chun Cill Chainnigh uair a bháin eile agus Harry ach an Counson fachtaí i laistigh de Harry Shine ag James Walsh ach an Counson ar fóríl agus sin sé cín chur ar fóríl ag Cill Chainnigh agus well deisna chrothúcha seachún Harry Shine uair a bháin eile anna sciúil mar imreoir siar go dara cuailí dara casa sé buaile sé agus teola sé an Counson Harris an trasnáin an chiad pointig dara cuailí fear os na hiaghlasaigh an sa agus well an chiad pointig a siúd tránóna. Is mar sin seachún Cill Chainnigh báta a bháin eile ach placáiltan san siar Alex Cavan inis go das siar chomhfada le Colin Spain Colin pointe fachta gé nómtí beag ó hin an pass an ábhíonn scaoilte mátá agus seachún Cill Chainnigh báta a bháin eile ceann íseal an son isteach ach gearthamach go maithan san hiar ag an lán chulaí James Mahan Uíbh Fhailí ach héchar sin túr ina dhiag in níor ach well chalístíant an son ag duine co agus fémar a bhí sa rá ag deireadh chiad leathan son an tocras agus an fáin ibretha ar thosathe Cill Chainnigh ní thugann siad faic nefaseach faic bog an éachar de cholathe Uíbh Fhailí nuair bhíonn siad a díreach tacht amach leis an slitar ach se chuin Uíbh Fhailí inis agus a bhar Lord Páirc in áil forlang a díreach an Counson a gáilteach an Counson ó gearag sé fachta ag Alan Dunphy Calig Anna ach ní sé sin a chomh fad amach le Daniel Burke blacáilte síos go nútáltan san hir ag Corcoran agus seachún Cill Chainnigh báta bháin eile Cillian Doyle leis an Basláimhe ceann mór gríomh fada eile isteach a Joe Ted Dunn cad iad ag Ted ach mithe ró Adam bátáirithe san agus é fachta Kieran Coonan
agus seachún Uíbh Fhailí inis macht ó chearnóg go cearnóg agus ó stúil leithchearcail go stúil leithchearcail ach uair bhain eile seachún Cill Chainnigh agus an fearsan Gearóid Dunn anna hócar fad le siúd chomá sa lína le chúl ach báta bhain eile Cian Nualláin Nastig de chéanthá Screeney cad a dhéanana sé ceann éisiil isteach sa chúne ag Adam Screeney well bhí sa caint fes a chiad le maidir le Pocanna Éirice heach mar sin héin go bhfuil se chomá le duine chun báide gáilta hénig chomá Adam Screeney agus well níl an chluise Chainnigh fós ná éon bhfuil fan spéid éid báide anna glóte fadan son ó Uíbh Fhailí agus well fáin díobhfuil ibre inisirtha agus tús anmhacartha leis an dara le stig sa chúin inis Alex Kavanagh roint spáis ag Alex túra sé fé faointe agus a bhfuil sé crín tá go dain agus go dearmha sin an dara pointe fachta ag Alex Kavanagh agus cheiricín de faointí báide agus pointe fachta ag Uíbh Fhailí hapatarnin son agus well mar a dedim níl an chluise Chainnigh fós ná éon bhfuil éid Níl ach faic ach rá faointe idir na fórn agus ní faic é sin i Cluiche Iomána ná go dain i Cluiche Caide ach seachún Cill Chainnigh Yes le son scór áiltin is té sin báid agus pointe son a scíle hásta éala heisteach an sa Ted Dunn take heach an báideúr ach an count an caiilting an báideúr an ninse choran son le na chomá na stóilm gur gin agus beg puc séir isteach ag Cill Chainnigh agus an réiteúr a dulch an cainte leis an báideúr mar chnic sé a stop an son agus a chur cosise féin imreoir le na chomá na stóilm agus carta buí bronta an son chiar an cúnin agus is tócha le bheith fearálta go bhfuil an cartas an tílte ge. Och cín de faointí fachta Harry Shine go díosa agus chur fá a roimh agat go bhaid sé an naú ceann agus é sin i dtíanta go pras agus go patanta ag Harry Shine sin an dara pointe sa dara lehansa agus an bearna san miad a heach go tí cín de faointí. Nis mar sin ceann mór fada macha go máideoir an son cé thucaigh bara leis an slitar an bátáirithe san be Donald Shirley a fuair agus ó an ling ábhar ín scaoilte le na chomán an son agus an réiteúir bhfuil seach an dul saoch an cainte leis a Donald Shirley an dalamh agus ag éagaín gortú a aigus dóilm an clogad caite dothaige ach dóilm an méid háile rá gin réiteúir ráit ige beidir gur lobar noch seachas dain séireach a bhí an iarachtáirithe son agus an díotach an Páirce do Cill Chainnigh I bhí dó íag David Sherman na fágan na Páirce agus I bhí an éideag Cillian Hackett ó bhile dice tachtasteach. Is mar sin Adam Screeney fear eile atá anna faoin tálta os na Pocanna Éirice ceann sa seaca méadar amach an gúil Ardín sé, bualann sé, an ceann san chó díireach le bara le gona agus anna faointear fad fachta ag Adam Screeney mar bhfuil dearúdar ma som sin chúcín de Pocanna Éirice chur thar sin trasnán ag Adam Screeney agus an méide Harry Shine ábalta dhéanamh de Cill Chainnigh Screeney ábalta dhéanamh Uíbh Fhailí anna dheasar fad bheith fiachant ar lána berticasa a tógant na Pocanna Éirice. Gá faointe idir na fórna balta a bhain eile sa chluthe anna hainmh chamána sa se chuin inis Joe Fitzpatrick le ceann mór gríomh fada isteach a Joe Ted Dunn uair a bhain eile há siad a gaiidín sonnaistigh anna jabbar fad diaontaigh an máideoir Kieran Coonan an sonnaistigh an lántasí Ted Dunn a bhad níos íor den ach mar sin héin anna bheartaíocht diaontaigh fear réil chlódaí an son Kieran Coonan agus Caigraf sé brechuige hénig an son leis an ceann mór ard san nach baiste hénig níor chail fear a bhisnig riamh seachún Cill Chainnigh báta a bhain eile leis an bhear lár Páirc caiiltin sonnige fachta ar neis ag Danny Glennon de Cill Chainnigh an bhfuil ag titech an talamh an son James Walsh
En Roscar and son na héine Dierig and Schlitter Gardú, Ke Gardaí Daniel Burke, Dí Fhailí agus Cowan Curhasuas Fanna Taobhlíne, Joe Screeny, ach Cosint Vad Diant and son, Will Neil, ha Sunks Raum Vachte, Egg, Tosí Uíbh Fhailí and son, agus well, Beg Deshika on Berna a Laidú go dí Fuinte a Bhain, agus ní raibh Berna cho beag san sa chluiche ó fíor hús na himmertha. Adam Screeny hénig in isise hócaig an puck sa an countsa fithe slat níos giúd an maidin ná mar bhíon count dernach. Anna the eile hút isteach chun Páirce ag Cill Chainnigh bhí de hochtíag Jeff Neary a tacht isteach agus a tógant áit James Walsh bhí de. Screeny le count eile Anna Fuintalta ag siúd sin Shakeín Curtha Harris an tras nó nós na Pocanna Éirice agus Cowan ón Immert agus Anna bhartaíocht fad dianta ag Screeny agus éon Fuinte a Bhain idir na fórne téis dahad nómant immertha an sa Páirc í Nualláin seo chuin inis an Tonadaí Jeff Neary ach cosint bhad dianta lethú cáilta son hir an son hawl há Cill Chainnigh ach Beg puck eile an son istigige có má trasna agus cín sibh an scá an tastáin agus nach mór buailte an daobh líne ón daobh hawl an lábreá graine sa fud na tíide agus go háide hin sa mollag na tíide. Nis Harry Shine le iirecht eile agus Harry Shine well há taspántas os na Pocanna Éirice ágáilte gin sa tránóna ón dá héamh ó Adam Screeny agus ó Harry Shine. Agus anna díocht eile a tachan diantan son ag Uíbh Fhailí Conor Dúna cinna tachtasteach an áit Niall Furlong. Chun Cill Chainnigh inis ceann dain séireach trasna I Jones dú le chearcailach a gartha mach go maith an son a má ag Uíbh Fhailí agus seo chúniad cehar cúigear in dhéag níor díreige stop ach tócha sé tapaige inis Cathal King an captéan beidir ábhíonn róthapig man ar puin spáis an son agus na tosa agus seo chun Joe Fitzpatrick inis fu sé rá faointe gluthe canis na héidir an nurig níos lutheim líana más maileat más cirta go mééis sin rá agus inis Beg puck amach ag giróid dun do Cill Chainnigh. Ceann mór fadisteach a Jonah Carnoig an son cé joige há sé fachtaigh Cill Chainnigh an son anna hábháil eile an son ag an maidóir ó Danny Glennon ach níl sé seo níl an dain séir múchta fós acu anna chosint anna immertar fad ón dáhéamh an son agus anna Fuinte in nidir na dála ón Tonadaí Cillian Hackett ní teach take isteach cúpla nómant ó hin agus a bharc fáca hiige éidir gluthe hena hénig ach uair a bháin eile anna hábháil an son ag an maidóir Kieran Coonan agus sínte ráidis ar a lehad inis agus leonta an son istigh agus anna bhartaíocht fuair fad dianta ag Kieran Coonan agus dá meach leach na himmertha á thuairt ag an buinte seo sa chluthe chomhlaat go meach a lámh an ardaigh Kieran Coonan chun an gradam san na bhuachanteach anna hábháil eile dianta ige leis an gúp le cur leis an gúpla ceann a gin sé sa chiad le. Súlagan náfuil sé gortathe go rótholcan is. Níl ná an díal é chus céim bhacaí ann nach ná bachsan mar há anna chluthe immertha Kieran Coonan go dtí seach go háide agus níor bhaile san áit an Páirc rágant agus fiche nómant nó mar sin fós lehamirt seo chúné inis leis an buc amach lús ba mór grí fada I mach a Joe lár na Páirce agus fachta mohan son ag báideoidí óga Cill Chainnigh agus leabhlacáilta agus
an sanna mo inis an glíháin ha Cillian Hackett an Tonadí. Count dain séir chomachan sa chofada lena chapte an Harry Chainnigh ag numa dernach e cailtig Harry ná baxan e fachta har nasige agus gun nafuiseach siolta Harris an trasnán ag Harry Chainnigh mar bhfuil darúdarm sin os gún degín de faointí fachta níis ag Harry agus anna immertar fad dianta aige. Chuinis Cillian Carey ceann das trasna na Páirce chofada le Harry inis ábhíonn spáis aige agus an Counson well ar bhí ábhíonn tail lei sin chur ar chléagus ar fóríl ag Harry. Sin éon faointe díag fachta ag Harry Chainnigh an sa Cícín, cheiricín ó nimmert fachta aige. Agus an chuile os na Pocanna Éirice agus beag 10 eile aige an sa ceann eile gáilta hénig. Agus an ceann san ceann bhain eile chodíoch le rial aige Harry agus sin dos é an puinte fachta aige an sa omhránón agus am cinte go bheiceafar Gansaí Cill Chainnigh ar an bhearóg sa amachchan sa tauchaí. Ach, an da bhile den ngort Uíbh Fhailí agus Alex Kavanagh chofada amachchan son le Patrick Taff a tút fens brúch agus Taff well, puinte táchtach an son aige mar bhí an scór son a tastáil go gíar ó Uíbh Fhailí mar bhí cúpla puinte as chosadacha fachta ag Cill Chainnigh an son agus well é sin a tastáil uatha. Son be Andrew Coakley for an puinte son. Agus sin dulta dín dobar inis uair eile. Agus an bolla go muisce son a tastáil fémar thá ráite cúpla báta go inis há sé tastáil ó halbmhatha mar há sé in na bhogair agus in na bhrothal Jarragan sa ar Páirc Nualláin. Agus Coakley go dain leis an puinte dernach an son. Is rá go bé Patrick Taff fuareach níor bhé. Patrick Taff dimmer le fuan Mionúir caide Uíbh Fhailí an rig chomá agus pelador anna chumasa chomá le bheith na Iománaí bra chumasa chomá. An den bhuaigh an chluiche sábe siad a gine Loch Garman nó á clia Cluiche Canis Chugaláin im Líana. Agus Iomána anna chumasa chun dáheamhan sa. Agus pean duine a bhuinig amach an Cluiche Canis san beag jab ag pean fuirna bheith leotha an lábhan uachtar a gáilt ortha. Anna díocht eile diantan son ag bainistíocht Uíbh Fhailí ha I bhí fithe an Lí Kavanagh tachtasteach agus é atógant áit dara tíornaí a bhí héine ag spás an sa ag Harry inis Harry Chainnigh I fiochananta Joan a sprice agus well sin tícín díag de faointí fachta ag Harry Chainnigh agus anna immertar fad diantaige bhreáil a bheith fiochantar mar Iománaí agus mar dedim Cífar é seo I Gansaí Sínsir Cill Chainnigh bí siúrálta go. Ach, seachún Uíbh Fhailí inis agus cían Nualláin cían a tút fens breach agus sin puinte anna-háachta chur fad do Uíbh Fhailí mar bhí rihanrás an son le Cill Chainnigh le nuaimtí beag an nuas. Ní lean stad leis na húntathe sa ó Cill Chainnigh an ceann son an pas dearnach ábhíonn scíilte agus an mohanis
Há Patrick Taff an Glíán ceann mór Joel na Páirce fachta maithan sa Daniel Burke Cadíannig Daniel tuaise de Challan Spain fuair sé pointe an son ag tús an dara le seachún Adam Screeney fear na Pocanna Éirice Adam Tadice siar chuntalún agus beg puck séir isteach ag Uíbh Fhailí an sa níl deir dianta cos a chluithe son ná an bhfuil agus Adam Olive Rúnach chun puck séir eile a thógant a sé cín chuir Harris an tras ná ag os na Pocanna Éirice Báide fachtaige chomá agus cúpla pointe an immert seachún inis Adam anna faointáiltar fad agus well ní gácha marrá go sé sin chur Harris an tras ná ige an immert ar fad dianta ag Adam Screeney os na Pocanna Éirice fé mar a dedim fé mar a ag Harry Shine ón de bhaile Báide glanad na fórn inis son Uíbh Fhailí há Colin Spain e siúd a tachtasteach san immert sa dara le Mansar an Glíán há Donald Shirley Donald cadíanna sé chuir sé ceann isteach i Joe Screeney a chu fachta inis ag Daniel Burke cadíannig Daniel a dúra sé féúra sé agus an ceann son well anna faointe ar fad ag Daniel Burke fuair sé pointe go canis na héireann an urig agus pointe fachtaige an sa omhránóna chomá gluthe seo Leathcheannais Iomána Nualláin agus an bhearna san leidathe inis go rá faointe agus ní facé sin seo chuin inis Dan Ravenhill a cha caiilte go Dan fachta ag Harry Shine well bhí son dianta go chalíiseach agus beg an báideoir rúnach inis chun an ceansa a bhla cho tapaig agus cho fada agus cho hard in éidirn agus is féidir le sé Kieran Coonan inis bhaid sé nuair a dúir go gur sé áda chuir sé le fachtaigh Adam Screeney inis Adam a dul a ruthar go hénig túr ina dhéaganíir an bheart dianta geartha sleiscéim diantach an slitar fáca ina dhéagaige glantamach a geróid don inis isteach a Joe na dosathe agus fachta inis ag an bhear Lár Páirce Cillian Doyle agus Cillian ní héach an tonadaí a tháinig isteach sin Cillian Hackett agus an dara pointe fachta ag Cillian Hackett agus well bíú thuairt chun Páirce más féidir leis pointí a gháilt mar sin agus beag puck séir eile inis ag Cill Chainnigh agus le fiscint éanúir a laidaíonn Uíbh Fhailí an bearna san go pointe nó rá Cill Chainnigh má hábalta na Pocanna Éirice a gháilt agus seo chúinead inis uair a bhain eile an lechúlaí lár geróid John inis fiachanta Jonas Brice chosna sé an nurig mar lán thosaí an ceann san ardach an ceann san ar fóríl sin tícinn chur ar fóríl Cill Chainnigh an sa dara le ceann anna ardar fad ag Kieran Coonan cé thucaigh ar bara leis tucaigh an bhear Lár Páirce Cillian Doyle de Cill Chainnigh Cillian le ceann fada isteach a Joe na dosathe an báideoir take amach cadíanna sé anna ghaint séireach ar fadan sa Hackett istigh agus Danny Glennon istigh an báideoir istigh an báideoir titithe chun talún agus puck séir amach ag an báideoir well bhí seans déan son leis tháina sé rág sé an líne agus well déach son a bheith mithe mí cheart ar fad don báideoir Kieran Coonan nach anna chluithe ar fadige go dtí sa agus bhíon lán tosaín son te dun an nuas sa bhlachaideach dhéann sé an bheart dhéann sé go maith agus Cillian Hackett chomh an nuas agus duine na cosantóirí leonta an son ar an dálamh inis agus an dtíocht eile fós dianta ag Cill Chainnigh haibh cúgdíag dar a chuilí a fágant na Páirce agus Ben Whitty iwwer a fethe a tachtasteach agus sin
Reinfa anna dianta ag Cill Chainnigh agus ní nach chúna sin is tócha mar go bhfuil anna hasan so cé go bhfuil Ská trasna na Páirc ar fadan sa ar farcí Nualláin inis ach fós galamid go bhfuil sé anna hehan so James Mahan aide hin na hasam inis agus níl sé gortathe goráil chun san an lán cholaí agus well ní bhór de siúd a bheith láidir mar go bhfuil Cill Chainnigh anna láidir san sa líne lántasach. Se mar sin seachúniad báta bhain eile Cillian Carey cho fad amach go Harry Shine. Harry ag casa ar úmpú do bhaise. Well, há tá spántas amáníochta á thuairt weig ag Harry Shine. Nada cad is éile mar áma agur bhar óg sa. Há sé nó táta ar fad. Cimíonn san anadíocht eile a tachtasteach. Anadí eile tachtasteach Díomhailí Uíbh Fhailí James Scully a tachtasteach agus Uíbh de Tídiag Alex Kavanagh a fágant na Páirce. Agus uair a bhain eile an lábhan nuachtar ag Cill Chainnigh go lár na Páirce. Cillian Carey isteach an isise Ionad dosathe agus Cipíní dianta de Cillian Hackett an son mar sin héin. Daireadh leis an seileh a gháilt agus beag Puxéir isteach acu. Agus well, han fearóg sa Cillian Hackett há sé téis anna bheartaíocht a dhéanamh fearóg bhaile dice tháinig isteachan sa dara le. Agus well, mar a deirim anna bheartaíocht dianta geile na chearta thuairtá. Chá faointe feachtaige agus deis eile crothaithe again so the Harry Shine. Cheirigh cín diaag do faointí feachta ag Harry a bhór os na Pocanna Éirice mar sin héin há chu cín feachta an immert sé cín feachta an immert leis aige. Den das na tosa hileontan san hís chomá or be Cillian Hackett héinige beidir agus ura alt nó routine gorta hiige stolim. Cheirigh cín do faointí idir na fórna inis agus cúig nóintí nó mar sin agus am cútibh gortathe lehimart fósan sa. Harry Shine, captain na fór nó bhaile dic agus in Counson seolta gun nafaseach Harrison Trasnáin ag Harry puinte eile ag Harry do hénig. Agus sin tí cín diaag do faointín is ceann gara ón Mádór an son Cipíní dianta do chamáin an son aige leis an iirecht son amachach mar sin héin feachta ag Geróid Dunn de Cill Chainnigh túr timpplair ar ghuinecha sanha Conor Dúnacin agus in Counson isteach Joe an lántasaí Andrew Coakley ach anna bheartaíocht dianta an son here ag an gosandóir seachúin inis an fear lár Páirc Cillian Carey anna mar dianta Cillian an sa tránóna. Man son ha Danny Glennon siar chofada inis le Joe Fitzpatrick. Joe be sé seo a dain séireach istig sa chearnóg ach uair a bhain eile Kieran Coon in anna bheartaíocht diantaige an Counson glantamach aige ach dulta chofada le Harry Shine. Harry a tuairt fé agus well mahamid in Counson do Harry Shine in Counson curtha ar fórílige mar éon airthat séis tí cín diaag nó cheirigh cín diaag do faointí a gáilt an sa tránóna bhafaá ceann nó gó nó tí nó cheirigh cín a chur ar fóríl. Chu cín do faointí idir na fórna inis agus scór a tastáil go tapaig ó Uíbh Fhailí ach ní hen bhasan mar han seileh Cillian Carey de Cill Chainnigh. Cillian amach chofada le Joe Fitzpatrick. Joe a hocrú hénig a fiochananta Joe na spice agus in Counson well an dara ceann curtha ar fóríl inis Cill Chainnigh ach well an trásas a chluthe der siad uaireanta má bhíonn tú cúpla pointe chun cín go bhfuil na rudaí ar fóríl chótáach céan le scóranna. Donald Shirley a fágant na Páirc inis Uíbh Fhailí agus Uíbh Seachtaíag Seán Mór a tachtasteach.
Nis mar sin a bhfuil báide in Uíbh Fhailí a dhéanach cluiche seo inis na nómantí dearnacha. Ach uair bháin eile an lábhan uachtar agus an Pocanna buaite ag Cill Chainnigh agus ag Joe Fitzpatrick inis a dul a ruthar go hénig. Joe Burton na dhéaganíar Count Gara chomh le James Walsh. Ní James Walsh an éachar a hán ach Ben Whitty agus fachta má tá ag Uíbh Fhailí seachún inis Daniel Burke cadíannig Daniel ag Daniel a ruthar go hénig suas clíháin na Páirce ach chuir sé ceann fada isteach Joe na dosathe ach ní léon tosaí an son nach tá cúlaí Cill Chainnigh sin Rory Kelly. Rory Macadí Donald Shirley ach anna chosint ás maiile an son ag Uíbh Fhailí ach an cosint son go calaí seach agus beag pucsair inis is stáilm ag Cill Chainnigh. An chluiche sa dul an níanaí inis gan nach rániúmint do gná an fácathe agus pe méid am cútibh gortathe ag imróid Chris Mooney an sa tróna carta buí bronta lán tosaí Uíbh Fhailí an San Andrew Coakley. Agus cad is féidir a rá am féchan siad man nótaín so agus ní mór ná go bhfuil mo dúig fad caiilte gom agus ruimeach a spás ar an bapéir chun scóran ar fad Harry Shine a scríomh síos agus anna faoin táltós na Pocanna Éirice agus ó nimmert agus stíl chó nefaisiach aige agus mar a deidim am cinnte go gluis for níos mó fé Harry óg Shine ó bhaile Dick sa táchaí le fórne fé scór blian agus sínsir Iomána Cill Chainnigh mar is an tománaí alínta ach se chuin inis Iománaí cumas a chaile giróid don le ceann mór grí fada Joe na dosathe son an ceann san bhfuil sé ábhrín ráda tá níl mar ha sé fachtan sonnaistigh ag an gúlaí ach mithar an dalamh an sonnaistigh ha Danny Glennon bhfuil Danny strachaach an talún níl idir an réiteoir an slitar fáca na dhéagaige agus an ceann san mithe ar fóríl ó Danny Glennon. Fógur thug méid cheire nómint ar a léad dám cútibh gortathin sa chluiche sa tránón agus beidir bhfuil dóhaint am an son Uíbh Fhailí chun an chúicín de faointí a chotharmó chun chluiche sa a gáilt seachúniad báta bháin eile a cha caiilte an nómint cinúnach an son ag Andrew Coakley agus fachta Cill Chainnigh agus seachúniad le geróid don geróid le ceann mór grí fada isteach Joe Cillian Hackett an son fachta bhfuil ag Cillian tá Casa sé, cadíana sé, bhfuil takeíocht aige tá má an son bhí Danny Glennon ach an ceann san ábharín scailteach ná bachsan mar fachtaigh Cillian Doyle agus Cillian seolta Harris an trasnán agus well beidir go bin sin inis do Cill Chainnigh Cillian Doyle ó Íaghlasaigh áhan Nualláin bhí sé ina Mionúir an ag chomá. Agus uair a bháin eile an seile fachta ó Pocanna ag Cill Chainnigh agus fachta inis ag Danny Glennon chuir sé ceann fóríl nómantí beag ó hain Danny Glennon well chas sé bhfuil sé agus fuair sé an dara pointin sa do Cill Chainnigh omránón agus well is tócha go bhíad faoi rá go bin sin inis. Páirc Nadi inis os na hairnig óga a teachta isteach agus a fágant na Páirc sa ha Danny Glennon for ha díreach 6 pointe gáilt agus well an bhhartaíocht déantaigh Danny in sa tránóna nis mar sin cadíannig Uíbh Fhailí bhíad siad báide a gáilt a chuireach crot níos fearr beidir ar an scór. Go teach cinn na faointí chun deirig inis agus an ceann san róada agus níl sé pointáilta róhaint agus well is dócha go bhfuil an log ar an lag tite inis ar Uíbh Fhailí agus gur dócha agus gur rógócha go bhíad Cill Chainnigh a bheith sa chluiche ceannis an sotha Google Line am líana
Ceann mór fad inis ón Mádúr Alan Dunphy níl sé luaite puoine gom an sosa dara le. Ach facht inis ag Uíbh Fhailí mar deirim iad a lorg beidir báide a chuidir crot níos fearr chlár na scór dóibh. Ríist eile an tocras agus an glicas agus an neart a spáint ag Cill Chainnigh rólaat go beidir gur fuir an féascór blian iad nó beidir fuir an tínsere cuidas na himreoirín sa seachúin is Cillian Hackett anna immortíanta go Cillian óhanna sé steach a dul ruthar go hénig steach a John na Carnoige ha sadain séireach ó Cillian Hackett Cail sé an Shelivan sanna go nóma dearnach siar go Harry Shine cad dhéanamh Harry tuaithe sé fé báide agus é nadathe salín tán ag Harry Shine sin rá báide agus chúcín diaag do faointí fachta ag captéan Cill Chainnigh an sa bhfuil Hásaigh diagar umránaí úntach fad é Harry Shine rá báide agus chúcín diaag do faointí bhfuil éan imreoiríocht a chéis sin a gáilt. In éan rád, déan chúnta bheadíist ábhla go cranamh cheadich chnasa an dáin agus bhfuil an mollas an tílte go maith ag Harry Shine an sa tróna í an ceann orachar a bhí ann agus ní thug sé teanstálaid a chiar an cúnan I bháide Uíbh Fhailí dó fiche inis ag Cill Chainnigh héanna sé díag ag Uíbh Fhailí agus an rás frite an sa ag Uíbh Fhailí ach bhíidir go maith ábalta de Cill Chainnigh inis is a ríis sa chluithisa ach Cill Chainnigh anna láidir fada meas na dosathe agus a lár le Páirce agus go dain sa líne lechúil chomá ceann dain séireach isteach a John na Carnoige é fachta Cill Chainnigh an sannaistigh agus bhuiil sé stoppa hen sannaistigh níl ha sé éalathe isteach sa líntán agus bhfuil Bech trúgad an san do bhádúr Uíbh Fhailí cír an clúnan mar cúnan mar anna imríocht fad dianta anna immert fad dianta ag siúd sa chluithasach an ceann san éalathe Harris an lína tí fiche inis ag Cill Chainnigh agus bhfuil an logar an lag titir fad inis Uíbh Fhailí seachún inis fearr a bhí anna bhathah fad óin ling sa chluithasa Ceann dain séireach go dtíon tanadaí Páirc Nádí níl teach take isteach anadaí go honadaí ach an ceann san ábhaíonn scaoilte agus an ceann san fóríl agus an adóg dearnach séitethe ag Chris Mooney in sa agus an chluithas a buaite Cill Chainnigh agus é buaite go bogacha deide leis an scór tí fiche do Cill Chainnigh héanna sé díag de Uíbh Fhailí agus cé gur paistí maimarthe ag Uíbh Fhailí hí Cill Chainnigh nútálta fad ó hús deide agus har éon eile chu an lehasaí láir captéan na fórna Harry Shine ó Bhaile Dick mar bhfuil deúdar ma sums fuair sé rábháide agus chúcín diaag do faointí agus bhfuil sin écht imirthe ag é an levéal in é an chód dus na cluichí gaalacha agus ar ggóghardachas le Cill Chainnigh an áit pointeach go ag gluthe ceannis chraibh Mionúir Chuaigh im líana fé mar dhéanaidir an irig agus é sin tílte go maithacha deide an sa. An scór deirig an sa Páirc UPMC í Nualláin ag Cill Chainnigh. Cill Chainnigh tí fiche Uíbh Fhailí héan a sé díag. Sé dul siar le chúil. Cáideann sa stigh inis ó Danny Glennon. Danny a tuairt fé faointe agus an chiad faointe tróna fachta ag bheith ruthar an san tá Gearóid Dunn. Harry Shine inis captéan na fórna ábhaíonn spáiste ggé há fearr le stig dá má bháile sé a cha sé sásta lena faointe an san an capta. Ó chiil chormach chiilethe inis I fiochananta Jonas Sprice na troslóga tóca ggé ordathe buailte ag ggé agus an ceann san anna faoin tálta fad ó eile Harry Shine i lár na himmartha. Harry tuair sé amach le stud dá más meile sé nó dúir sé fé hénig tuair sé agus gur sé Harris an trasná na puinte beo. Ordathe ggé anna chraoin fad agus sin iirecht glóite eile ó Harry Shine an pas dasisteach an son chófada le Adam Screeney. Adam a tuairt fens breoch agus anna faointe an son ó Adam Screeney fuair sé ceann ó fox bhfuil
Chuine smód an nimmert ag Cill Chainnigh se chuin óin linginis óin a túirt fens breoch ach an council na bhfuil se crín an na bhathair fad ó óin ling bhí se bhad. Cillian eile sin Cillian Doyle count fada isteach a Jones dúil le chearcail ag gramathe go deasan san istigh ag an lánta sí Ted Dunn agus Ted Dunn na casa agus ach Scá an tastáil an nuas ar ardaíonn se bualann se beag an council fada a róhaintach bhfuil se crín tá go dain puinte anna bhrear fadan. Ó Pocanna Éirice chomá. Council anna ár a chana chrín ar fad ó Adam Screeney agus an dá. Ó fada isteach anis le Alex Kavanagh túirt fens breoch agus a bhfuil sé crín well mátá sin ceannas na pointí is fearr á feici higann na chana bheartaíocht déantain son here ag James Mahan ach ní héinseach a cho fada le Harry Shine captéan na fórna Harry agus ceann eile fós seolta istigh sa bháide á íochaint leis cúpla sábháil bhád diantaige Harry Shine inis ardathe buailte íseal agus well chuig Craobhacha é seolta isteach go dtí na tosathe seachún Harry Shine inis Harry casan bualan ceann anna ard ar fad well Sár Iomána Iomána fearr bhór na Pocanna Éirice fad ó Adam a dul a ruathar da hénig pas láimhe deasa isteach an son go dtíon bhar lár Páirc Collins Bain agus an print Anna skilúil mar imróir siar go dara cuailí dara casa sé buaile sé agus teola sé an count son Harris an trasnáin an chiad pointig dara báta bhain eile Cian Nolan leistigh de chinha Screeney cad a dhéanana sé count íseal isteach sa chúne ag Adams le stig sa chúne is Alex Kavanagh roint spáis ag Alex túra sé fé faointeach agus a bhfuil sé crín tá go dain agus go dearmha sin seaca méadar amach an gúil ardaíonn sé bualann sé an council chó díireach le bara le gona agus anna faointear fad fachta ag Adam Nis Harry Shine le iirecht eile agus Harry Shine well há taspántas os na chosaint anna immertar fad ón dáthebh an son agus anna faointe in neireann na dála ón tonadaí Cillian Hackett ní chaptéan Harry Shine ach ag an nuama dearnach é caiilte Harry ná baxan é fachta ar naisige agus gun nafuiseach seolta Harris an trasnáin ag Harry an bhile an ort se Uíbh Fhailí agus Alex Kavanagh cho fada amach an son le Patrick Taff a túirt fens breoch agus Taff well puinte táchtach an son aige ní bhir a héíag spás an soigh Harry inis Harry Shine I fiochananta Joe na sprice agus well sin tícíndíag de faointí fachta ag Harry ach seachún Uíbh Fhailí inis agus Cian Nolan Cian a túirt fens breoch agus sin puinte anna háchtach ar fad Screeney a chu fachta inis ag Daniel Burke cad ag Daniel a dúra sé fé túra sé agus an council well anna faointear fad ag Danis isteach a Joe na dosathe agus é fachta inis ag an bhar lár Páirc Cillian Doyle agus Cillian ní hé ach an tonadaí a tháinig is báta bhain eile Cillian Carey cho fad amach go Harry Shine Harry ag casa ar úmpú do bhaise well há taspántas Iománaíochta tá maithe son bhí Danny Glennon ach an council nábhaidín scailteach ná baxan mar é fachtaigh Cillian Doyle agus Cillian é seolta Harris an Cail sé an Shelivan son ag an nuama dearnach siar go Harry Shine cad a dhéanamh Harry tútha sé fé báirde agus é nadathe solíonn tán ag Harry Shine lechúil chomá ceann séireach isteach a Joe na Carnóige é fachta Cill Chainnigh san istigh agus bhfuil sé stoppa hen san istigh níl há sé éalathe isteach solíonn